tingki nai, ingkon sirang malangke dagingmi. Tading ma sude na hinaholonganmi, molo borhat ho dijou Tuhan i. Rade ma ho tongtong di panjouonna i, so tung tarlalap ho tangihon. Tagam ma ho tongtong arian borngin pe, sai unang lalap ho. Molo dung jumpang muse tingki nai, ingkon sirang malangke dagingmi. Tading ma sude na hinaholonganmi, molo borhat ho dijou Tuhan i. Rade ma ho tongtong di panjouonna i, so tung tarlalap ho tangihon. Tagam ma ho tongtong arian borngin pe, sai unang lalap ho. Rade ma ho tongtong di panjouonna i, so tung tarlalap ho tangihon. Tagam ma ho tongtong arian borngin pe, sai unang lalap ho. Sai unang lalap ho. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Dok tu ahu hutogu pe ho tu surgo i muse. Sian 1 Petrus 5 ayat 7, pangungkapon, maaf, pangungkapon 15 ayat 13, songon on ma hatana. Jadi hubege ma soara sian banua ginjang, mandok mauliate, mandok surathon ma, martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i, olat ni on tutu, didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida i, ai na mangihut ma tu nasida na niula ni nasida i. Mulai sian na marsahit natuatua on, denggan do hulaksana hami ulaon huria, sahat tu na marulaon na badia. Molo ahu mandok pos do rohangku di amang on, sahat do di ampuan ni Amanta na di banua ginjang i. Jadi sude ulaon nasida na di hasiangan on, ndang na so denggan parniulaon ni amanta on, ndang na so ture. Alai dung simpul imana sian hasiangan on marujung ngolu, mangihut ma angka na niulana i. Artina, amang on santabi sering pature angka anduri, pature angka suhut ni dolok, bahkan ahu sai ma kenangan di ahu. Asal adong selalu husimpan. Jadi kenangan. Tapi ahu hata na kasar, selalu lapo. Jama-jamana pe songon i. Mengkel do be. Alai disi hubereng amang on nunga mulai menurun kesehatan tubuh. Nangkin didok natuatua i, Pak Lestari, on sura nian, ndang na manjongkal ninna. Nga boi hita nian palenggang tangan. Alai ma, nang pe hita jolma, sangkap ni Debata do nian sala. Asa annon, dung dibaen angka pargonaan tua on, na partua on angka hulahulanta on, denggan alengkan. Ndang ala ni sibaen. Ndang ala ni siadong. Marsomba, marsomba. Jadi disi, di 1 Petrus 5 ayat 7, tingkapkon hamu ma nasa na niholsor ni rohamuna tu Ibana, ai disarihon do di hamu. Sude angka na masa na di hasiangan on, aha pe, molo isarana marsiboanon, molo tingkap hita, hansit do kan, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi asa Ibana pature. Ingkon tahaposi, apapun ceritana. Na mulak Jesus i di hasangapon i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Hutundahon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Nangkata sangap i tu aha ringkot i? Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on anggo siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tutu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho ma harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Horas ma di hita saluhutna, pasahat hami tu dalu. Tu pamoruon nami, naung ibuat hamu acara parjolo di pahompu ni natuatua nami on. Mauliate ma di pamoruon nami, di naung singkop dibaen hamu acara di borngin on. Alai tolu hali suhut mangido tu hamu pamoruon nami. Marsogot di tiur ni ari jumlah mamungka ulaon hita. Tong do tu hamu amang pamoruon nami, pasahaton nami. Sahat tu na singkop ulaon i, sahat tu na tapataru di na pastokil i, sidok boti ma i tu hamu pamoruon nami, mardongan mauliate. Mauliate. Nangkining mangido hapis hami tu hamu, mangido izin tu persetujuan. Dohot mambaen asa mompo natuatua nami on tu rumah-rumahna, tu jabu na so pinatupa ni tanganna i. Sidok boti ma i tu hamu raja ni hulahula nami, pasahat hami tingki do acara tu hamu raja ni hulahula nami. Songon i ma nang di hamuna, hasuhuton raja ni pamoruonna. Ro hamu mangundang hami hulahulamuna parbona nang hulahulamuna saluhut na laho pamasukhon anak pinabus nami on, i ma tu na so pinatupa ni tanganna on. Siala ni i sian hami hulahulamuna rade do hami mangalehon izin tu hamuna asa anggiat sahat ibana ampe di jabu na so pinatupa ni tanganna. Siala ni i sidohonon nami ma tu anak pinabus nami on. Sai anggiat ma martinangi Amanta Debata tu ari na mangihut on, di hamuna pomparanna nang hamuna angka saluhutna dongan tubu nang angka pamoruon. Sian hami mangido tu Amanta Debata, marhitehite hami hulahulamuna sahat ma tu hamuna tangiang nami. Gabe tutu. Asa manjangkon ma badan nang tondimuna. Siala ni i ro do hami, i ma na laho pamasukhon anak pinabus nami on, hami sian hulahulamuna, ndang na mangkatai tu badan ni anak pinabus nami on manang tu natorasmuna on. Mangkatai ma hami tu tondi ni natorasmuna on, anak pinabus nami on, mangan tu sahat ni ibana. Jadi i ma sidohonon nami tu sahalamuna i nang tu tondi. Ro do hami hulahulam parbonaan manang na mangurus ho, ndang ma ho na tinongos ni tondi nami. Nunga tung ganjang nian umurmu. Alai molo hami mangidohon tu Debata, hurang ganjang hian dope di bagenan nami. Tong do huhaholongi hami ho, alai i do pangatur ni Tuhanta, ndang ambat hita i. Siala ni i sidohonon nami ma mangido hami tu tondim nang tu sahalamuna, asa mangkorasi tondim tu angka pinomparmu nang tu hami hulahulamuna. Songon i ma hami na mangalehon izin dohot na laho pamasukhon ho tu rumah-rumah na so pinatupa ni tanganmu. Siala ni i di sahala ni lae nami, di sahala ni anak pinabus nami, las ma roha ni tondim, las ma roha ni sahalam, marsahala ma sude angka pinomparmu tu ari na mangihut on. Jadi i ma sidohonon nami tu lae, hami ndang na mangkatai tu badanmu, tu sahalam, tu tondim hami na mangkatai. Sai dipasahat Tuhan ma hata nami dohot pasupasu ni Tuhan marhite hami tu hamuna saluhutna pinompar ni natuatuamuna. Songon i ma sidohonon nami, denggan ma i, rap pamasukhon ma hita. Di tondi sian i pamasukhon hita i ma sian paribu. Natorasmuna si raja ni pamoruonnami. Olo. Di gogomuna, di undanganmuna tu hami hulahulamuna. Nunga rade hami na laho pamasukon anak pinompar tu ruma-ruma na sampina tu Debata. Siala ni sian nami tu hamuna, sai pacimas ma hamuna tu ari na uli on. Sai ganjang umurmuna, siboru magodang di hamuna, metmet pe matua. Tu songon on pe di haronami hulahulamuna, Tuhanta ma na gabe mangapuli hamuna saluhutna pamoruonnami. Sian nami tu hamu saluhutna natuatua, asa pidong do baloma mardalan paihut rura. Tongtong ma Amanta Debata Jahowa mangaramoti hita saluhutna. Songon i ma sian hami hulahulamuna parmonaan dohot hulahulamuna saluhutna, mauliate ma. Gabe ma jolo raja ni tulang. Alai pola na mangkopor di songon i anggo adatna, suhut ma pasahatonmuna raja ni tulang, pasahat hami songon tingki tu hamuna di tingki ni ari. Tung pe songon i pasahat hami tingki na laho mangido hami tingki tu hamuna raja ni tulang, di tingki ni ari ma raja nami, sipoti ma mauliate. Mauliate. Na mulak Jesus i di hasangapon i, mangalap na badia i tu hasonangan i. Hutandahon ma na di pudingki, Jesus ma haposan. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i, laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Bapa, dison hami marpungu di hagellengmu, ima na laho mandokkon angka sidohononnami tu Bapa. Didok tu Bapa, sai saleleng on adong do angka na sala na hurang, sampe tu Bapa selama Jadi molo kira Bapa na adong na jalan na dulu Bapa. Jadi oke na. Jadi Bapa. Nunga, nunga, laho. amang simatuangku na burju. Dison pungu hami anakkonmu amang. Padopado amang dison. Paboa na torop do hami gellengmu. Di sude ulaon ni damang di portibi on nunga solu. Sai ma ulaonmu amang di portibi on. Alai anggo poda na uli angka na denggan amang, naung pinasahatmi tu hami sude ianakkonmu. Denggan do huingot hami ma i amang. Tung pe songon dia pangulahononnami amang selama di ngolum, tarlumobi ma di angka anakmu amang. Molo hubereng selama naung leleng ahu gabe parumaen ni damang, maol do huida podami amang diulahon angka ianakkonmuna on. Nang pe hami parumaenmu. Boasa nuaeng songon i gelleng ni damang on? Hape na burju do damang. Marpangidoan ma ahu tu Tuhan i amang di parborhatmu on. Anggiat ma di panadingkonmu on amang boi hami marsada. Marsada ni roha di hami. Harap do rohangku di na laho paborhathon damang marsada hami. Unang adong parsalisian, nunga martangiang ahu sian mulai marsahit na parah damang ro hami 2 minggu naung lalu. Unang ma nian tarida parsalisian di hami na paborhathon damang. Alai taida do tong. Boha do baenonku sebagai siangkangan ahu laho pasadahon angka anggingku on na rohangku amang. Ai pos do rohangku podami ndang mago di ahu sandiri amang. Hami siangkangan. Molo kemampuanku hubaen selagi boi amang, tak nina boi hubaen. Amang. Nunga marumur saur matua. Anggo pangidoan ni angka natuatua dohot angka hulahula ingkon nunga mangembas nian hami pinomparmu. Alai marboha baenon ma damang. Nang pe songon i, sonang ma damang, selamat jalan ma di amang di jolo ni Tuhan i. Anggiat ma marpangidoan ahu tu Tuhan na basa i. Di pudian ni amang marsogot dung hutaruhon hami damang tu tano parsatongkinan i. Lamu denggan ma hami manghorasi sahalam amang. Manghorasi tondim tu hami, tu angka pinomparmu, tu pahompum. Nang pe ndang boi dison ro naeng pahompu panggoaranmi. Nunga dipasupasu damang na 2 minggu naung lalu, boi dope amang mangkatai. Anggiat ma jolma na hasea i boi panaek goarmu amang songon na nidokkonmi. Junjung tinggi na mompung. I ma didokkon amang tu pahompumi. Alai hubereng angka hami na martinodohon mansai maol. Aha do na sala di hami? O Tuhan, na rohangku nangkaning amang. Boasa ndang adong na patoruhon roha di tingki nung songon on di ari parpuding on amang. Marpangidoan ma tu Tuhan i. Diampuni Tuhan i ma hami gellengmu amang. Anggiat ma boi marsada tu joloan on pasadahon na denggan. I ma sidohononku. Anggiat martinangi Tuhan na basa i di pangidoanku di borngin on. Bapa, molo ahu badan boru na mate, molo tondim mangolu do. Na olo Bapa, piga gellengmu? Lima gellengmu, tamba dua, pitu. Ahu marawa Bapa, uleleng di jolo. Tung mansai godang do kesalahanku tu ho Bapa. Di siala ni i, marbujur sian parpaninggalhononmu di hami angka gellengmu. Unang ma dijujur tondimi do i Bapa. Molo na saleleng on, jelas do. Holan ahu do boto songon dia parngoluonta di huta on, tung pe godang gellengmu. Terserah hudokkon i. Manang na hurang sehat pe ho, manang na sehat pe ho Bapa, ahu do hansa huboto, ala ahu tinggal di jolo dohot parumaenmu on. Ho ma, diboto pahompu ma na marujung ngolu ho Bapa. Alai ndang boi mulak ngolu pahompu i. Tangis imana. Saleleng on, terserah hudokkon, godang do pahompu. Alai ndang piga i na mambaen na gabe ulang tahunmu. Holan pahompu sian ahu do. I do umbahen na songon i, tangis ni pahompu i nantoari dung diboto Bapa marujung ngolu. Ndang boi mulak lagi, alani ketepatan i dope mulai masuk karejo. Jadi na hudok disi Bapa, molo ahu, tu tondimi do ahu mangalualu, ndang tu badanmu, molo badanmu mate. Tu tondimi do ahu mangalualu, anggiat melalui tondimi boi sahat ho tu Ompunta Debata di banua ginjang. Hupangido sahali nai Bapa, melalui tondimi, molo pe marsogot hita ro tu tano parsatongkinan i Bapa, unang pola pangkuling-kulingi hami, pola na bereng ma hami. I do sidohononku Bapa. Sahali nai hudokkon, di hami na marhahamaranggi, sian kanan sahat tu na di toru, taho i songon pandok ni angka bolon. Godang do na boi na gabe sipatorang-torang di hami, ndang dos rohanami. Ia ma dos rohanami tu joloan on, asa adong na gabe mangaturehon na tininggalhonmu, i ma umanami on. Molo ahu sendiri, tung pe nuaeng na mangganti umakon, tetap do sarupa do di ahu na parjolo dohot na parpudi. Boi do diboto ho saleleng on i, jala molo sendiri pe mangolu di sonari i, ndang hea adong hatangku na songon hata songon dia tu umakon. Alana ahu do di jolona. Na olo ni, tung pe ahu di jolo ni, jolo Bapa saleleng on, toho i, ndang adong na dilangku tu ho, ala so adong sibaenonku. Cuman holan i ma na boi hubereng-bereng, Bapa, hita di son marsibereng-berengan. Jadi, sahali nai Bapa, tu jolo-jolo ma ho, di pudi-pudi ma hami Bapa. Sai ma pinompar, sai ma mangido kesehatan. Sehat sude hami na tininggalhonmu. Mulai sian ginjang sahat tu toru, mulai sian anakmu sahat tu parumaenmu sahat tu pahompum. Sehat-sehat ma hami sudena. Songon i ma sidohononku Bapa da. Di tingki on, i ma di parmonding ni natuatuanta dison. Molo songon ahu sandiri, songon na didok ni amang nangkin paraek na uli marsisesaan dosa, molo tung adong angka dosa di tingki ngolu ni damang on. Molo songon pribadingku sandiri, molo sai mangkatai pe hita tu damang on di bagasan tingki on ndang lapatanna. Ai alana amang on nunga be sonang, jala ndang be dibegei hatanta i. Jadi sidohononku di hita na pungu di bagasan tingki on, molo songon ahu di tingki ngolu ni damang on, dung mulak sian rumah sakit, na huboan hami tu jabunta, nunga be masisesaan dosa hami di waktu ngolu ni damang on. Jala pos do rohangku disi, nunga be disesa damang on angka pangalohonku na hurang lobi, Jala au pe tong songon i tu damang on. Jala memang i do niat di bagasan rohangku, molo damang on nunga be sahat tu ampuan ni Tuhan i. Ala naung mulak ibana tu tano i ma surgo hasonangan i na pinarbaga ni Debata di angka na porsea di ibana. Jadi sidohononku tu hita saluhutna, hita na marhaha maranggi, songon tona ni damang on di waktu ngoluna, au terus terang hupaboa di bagasan tingki on. Waktu mulak hami sian rumah sakit ari Minggu pagi, ari Minggu Senen jam 4 pagi, martona do damang on tu hami na dua dohot inang on. Aha ma tona ni damang on tu au? Tu hamu inang parumaen, hamu ma nuaeng, tu hamu ma nuaeng hutonahon, jala paboa hamu tu angka haha anggimuna. Nion simatuamuna on, molo dung marujung ngolu au marsogot, so tung mampar dibaen hamuna on. I do tona ni damang on tu au. Jala memang hualusi do waktu ni, pos roham, pos rohamu amang. Anggo inang on, pos rohamu amang, ndang mampar baenonnami. Jala i do siteoponta tu hita saluhutna na pungu dison, tarlumobi ma pinompar ni natuatua on. Marsogot haduan, molo dung manang tataruhon amang on tu inganan parsatongkinan i, so tung adong hata na songon i muse mulak tu pudi angka pangkataionta. Au terus terang, jala hupaboa on di bagasan hita di bagasan tingki on, asa taingot poda ni damang on, jala tu au do ditonahon i. Makana hupaboa di hita saluhutna. Alana molo ndang hupaboa tona di hita saluhutna, gabe mantak dosa do di au. Waktu mulak hami sian rumah sakit, malam Senen jam 4 pagi, huingot do i, i ma tona ni damang on tu au. Memang ndang adong ise donganku umbege, saholan inang do. Unang disangka hamu na huada-ada. I do sidohononku tu inang. Ba, pos ma roha ni inang. Molo tona ni damang i, ulahononnami pe inang i. Molo memang ndang boi dos rohanami, i do siboanonmu inang di tangiangmu, asa boi hami marsada angka pinomparmu. Jala sai anggiat ma di pudian ni amang on, dung tataruhon marsogot, saleleng on memang hurang do angka komunikasi di antara hita na marhaha maranggi. Molo tung sala pe au mandokkon di bagasan tingki on, sala ma au. Alai on ingkon hudokkon do on di punguanta on saonari. Ndang na pailahon au, daong, hita na markeluarga do, asa adong perubahan tu pudian ni ari on. I ma songon hata sian au, mardongan mauliate. Jadi do tutu, Bapa. Nga sonang be ho. I ma naung dialap Tuhan laho hundul tu siangmuna. Jadi do tutu sidohononku, Bapa, maradophon ho natuatuangku. Nian ndang so tagamon tutu selama ditugu ho songon on sandiri, mungkin adong angka hata na marsantuan. Jadi oke, Bapa. Sipangolungku, sai martinangi ma sahala ni tondim, asa sesa ma i di kesalahan i, Bapa, asa tu joloan ni ari on. Di angka hami na nitinggalhononmu, na nitinggalhononmu. Songon i angka pinomparmu, angka pahompumu sude, sai anggiat ma tu joloan ni ari on. Asa i tu magodang tutu, asa gabe torop angka pinomparmu sude. Jadi songon i pe masuk, Bapa. Ala taruhon nami ho, Bapa, tu pasupasu i. Sai anggiat ma tutu didos rohanami. Jadi i ma sidohononku, Bapa, ndang targoda au na ganjang hata, selamat jalan ma di ho, Bapa. I ma amanta na tahaholongi on. Nian tutu toho di amang, nunga mate be pamatang ni damang, nunga dialap Tuhan i, na naeng mulak ma tu tano pambuatan i. Alai di ari parpudi on, andorang so hutaruhon hami hamu marsogot amang tu inganan pararian na parsatongkinan i, dohononku hatangku, au songon parumaenmu amang. Nian ndang adong tutu mungkin na denggan manang na hurang malo ahu mambaen na denggan tu hamu na saleleng on tingki di ngolu ni damang. Alai i dope amang na tarbaen ahu asa anggiat ma tutu tu joloan on di pudian ni damang asa lam mamboto ahu parumaenmuna amang mambaen na denggan tu angka natuatua inang on nang tu angka natuatua na asing pe songon hata ni Tuhan i molo tua sian iba nia natuatua niba do i. Jadi on pe amang martinangi ma tutu sahala ni tondimuna amang. Sude angka pambaenan angka perbuatan mungkin na kurang pas manang songon sebagai seorang parumaen na layak di adopanmu amang dohot inang pe, sai disesa Tuhan ma i asa anggiat tu joloan on asa tarjalo hami angka pasupasu i sian Tuhan naung disedihanna di tongatonganami. Jadi anggiat ma tutu di pudianmuna on amang di ari sogot lam tu sadana ma rohanami angka pinomparmuna songon i nang angka pahompumuna angka sehat-sehat. Umpur magodang angka na metmet jala lam hasea lam denggan angka parkarejoan ni angka naung parkarejo. Dapot karejo angka na so karejo dope. I do di tangiangnami di pangidoannami di bagasan tingki on. Jadi on pe amang, hudokkon hami ma sahali nai, selamat jalan ma di amang, mauliate. Ima tutu bapa, nunga dipandok angka abangku nangkin, angkangku nomor sada, nomor dua, nomor tolu. Ahu ma si nomor opat bapa. Toho do i tutu bapa. Godang do pangalaosionnami maradophon ho angka dosanami. Kadang na so disengaja hami do bapa dohot na disengaja hami. Sai anggiat ma Tuhan, sai anggiat ma bapa diampuni Tuhanta angka dosa pangalaosionnami maradophon ho. Alani didokkon Tuhanta do songon di firmanna i, di patikna i. Ingkon pasangaponmu natorasmu asa martua ho di tano na nilehon Jahowa Debatam di ho. Jadi bapa, molo tung pe hurang angka pangalahonami saleleng ngolum, sai anggiat ma unang pangambati i bapa na laho Tuhanta mangalehon angka pasupasu tu hami tu joloan ni ari on. Ima tutu bapa, nunga dipandok angka abangku nangkin dohot angka angkangku sudena angka mangido pengampunan tu Tuhan i. Sai anggiat ma tutu dioloi jala ditolopi Tuhanta angka pangalaho na hurang denggan maradophon ho bapa di waktu ngolum. Alana saonari bapa, ndang adong be pardomuannami tu ho di parngoluan on. Alai dagingmu do bapa na mate, anggo tondim mangolu do. Sai anggiat ma tutu diparade Tuhanta ingananmu di siamunna. Jala mangkorasi ma tutu bapa tu hami angka pinomparna on. Sai mangkorasi ma ho bapa. Toho do i tutu, ho uma na nidok ni angkang nangkin. Nunga diurus ho, dirawat ho bapa on. Di tingki sehat bapa on, nang pe di tingki di bagasan parsahiton, dipature ho do ma. Nantor sada pe ma hudokkon i, tingki ngolu ni bapa on dope. Sai dilehon Tuhan ma di ho ma gogo, ningku do, mangido do ahu tu Tuhan i. Alana huboto do uma, di bagasan 3 minggu bapa on di bagasan parsahiton. Nunga dibaen ho be uma gogom na laho mangurus natuatua on jala dibaen ho tamiangmu asa dilehon Tuhan hahipason natuatua on, alai sangkapta do i uma. Tuhan do na manontuhon sangkapna. Suang songon i ma dohot adong dope nuaeng ibotongku. Tanggung jawabta dope on uma. Ndang huparsoada hami on uma, ibotonami do on. Pinomparmu. Kadang uma umbahen na hurang pelayanannami tu hamu, ditumpakkon Tuhan do tu hita angka na uli na denggan. Ba i ma sidohononku, hata on ba ditambai inanta. Lima hami maranggi son, sada idangku, dua idangku, di pitu ma hami amang, gelleng mungkin son na pungu, mauliate ma amang, saleleng on amang, dipadokhon ho do tu hami hata na denggan. Sai anggiat ma amang, ingot hami i, podami. Nang songon i pe amang, mansai godang do tutu kesalahan-nami, angka pangomoan amang, na hurang pambahenannami tu amang. Sai anggiat ma diampuni Tuhan amang dosa-dosanami. Manang songon dia pe amang pangalahonami saleleng on, na hurang pangantusan do hami amang. Mungkin i ma jolo pamotoannami amang. Sai diajar-ajari amang do saleleng on. Mas malahon amang, mansai godang do memang amang kesalahanku. Pas do amang i, sogop ni do ni kakak nangkin. Adong laho nunga ho amang, ndang adong be lapotan ni angka on do nangkin. Di tingki ngolu ni amang on do tutu ingkon suanon na denggan. Nang pe songon i amang, ingot hami pe podami dohot angka ni halak on nangkin. Angka dibaen angka on nangkin poda-poda ni, nang songon i tu halak inang on. Sai anggiat ma tutu amang sehat tinggalhon hamu inang on. Dohot angka edangkon sada nai inang. Sai sehat ma tutu. Manang songon dia pe amang pangalahoku saleleng on, ba diampuni Tuhan i ma amang. Anggo badanmu do amang na mate, anggo tondim mangolu amang, manata do amang. Alai sai marhurasa ma ho amang, sehat-sehat hami tinggalhon hamu angka gellengmu. Dohot angka pahompum naeng di pangantoan. Pahompum pe amang, ingkon laku ma naeng ompung itu. Alai ala ni keadaan amang, nggak usah lah nak, ningku do. Kirim salam ma tu ompung itu, biarpun dia mati kan tondinya masih hidup ma. Kata ni na, ini mana do amang, kepengen do amang pahompum ho amang. Lain kali aku ma boning ompung itu. Ini do amang i pasahat. Dohot si Angel amang pahompum. Itu na do. Boasa ma ndang dohot amang i do ompung i, pas dung paloas ho ma inna do. Alani keadaan ni angka anakmu on amang ndang dope keadaan ma boha baenon ma. Sehat hami ditinggalhon amang. Nang songon i angka langkatku, boi hami sada muse balik tu na denggan. Nang songon i angka tu halak edangku. Sehat hami mulak tu pangantoan amang. Dapot angka rejeki na denggan. Nang songon i halak inang nanti songon hutinggalhon hami, sehat ma. Holan i do amang sidohononku. Mauliate. Di songon i do Bapak. Amang. Parsarian dope. Mangarap tu anak. Jadi, Bapak, suhut do rohangku. Di na kebuda belakangan on, hurang sehat do. Molo ditelepon ho au, sehat do Bapa, ningku. Molo ditelepon ho au, sehat do au, ningku. Jadi, tiap hari hutelepon, ndang barani au muse manelpon ho, Bapa. Ndang mungkol manelpon au, ndang sibaenonku, rohangku. Jadi, songon dia, Bapa, iboto ho do. Tingki ngolu, so ra marsingkor dope. Sian ito, Bapa, ya, Bapa, do, ompum on. Sai sikola. Jadi, asi ma roha ni Tuhan. Bapa, si lambung nama ho. Jadi, i ma sidohononku, Bapa. Ya, Amang, ya, Amang. Sai sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Sai sehat ma hami sude na tinggalhononmu, anakmu, parumaenmu. Sude hami gelleng dohot angka pahompumu. Jesus ngolu ni tondingku. Jesus ngolu ni tondingku. nangkin. Bona ma diringku ro di nasa langkangki. Amang, dison do ahu helam dohot boru dohot pahompu sian siangkangan. Alai na tolu nai amang, ala adong halangan di sikola na ndang boi dohot amang. Sian hami boru amang, memang tutu godang angka kesalahan na hubuat hami selama martulang tu maradophon amang. Hapus ma i amang angka kesalahan nami, asa tiur langka amang mandapothon Tuhan i. Songon i ma amang, manghoras ma amang salam tu hami sude pomparanmon, tarlumobi tu hami borum dohot helam nang songon i pahompum. Damang, mauliate ma di baru. I ma marhusir na naung dialap Tuhanta, i ma sada natuatuanta di hita. Songon ahu lima ma bapa, baoa dua boru. Adong do tuanam tu hami bapa. Dipapungu ho ahu dohot anggingkon. Didokkon ho tu ahu, hape na naeng adong do husingkononmu tu ahu bapa. Didokkon ho tu ahu, unang sanga tarlambat tu ituan i pardalananmu, immu. Sambut ia do anakku bapa. Selama on dokkon ho, hubege ho marsahit. Holan hudokkon do tu ho, maroba ho ma anakku. Jala hulehen do parbue ni tanganku. Dohot helamu ndang marmaol ahu bapa. Molo hubege kabarmu ndang sehat ho. Sandia pe hulului bapa selama on. Jadi bapa, tor ro do ahu tutu bapa, songon dia nang tutu na rohangku bapa, songon gonting do rohangku, na naung songon dia do tutu nang bapa, ingkon songon i dohononna tu ahu. Apala manang songon dia parsahiton na rohangku. Holan haipa songon i ma dohot. Ndang lomo rohangku na laho mangarepoti ho nimmu. Sampe hudokkon ma tu ho bapa, ndang bapa, molo ingkon ro do ahu dohononmu. Ingkon adong do boanonku tu alang-alanganmu ningku. Sampe dokkon ho, ndang olo mangarepoti nimmu, holan haroromi nimmu. Dipapungu ho hami dohot anggingkon si Delita on. Didokkon ho, dua hamu borungku nimmu. Sada rohamuna nimmu, olo bapa sada pe rohanami ningku. Mengkel ho, jala didokkon ho, ditamengkon ho hami. Jadi ahu marlaba do ahu bapa, boi hujumpang ho mangkatatai dohot ho jala nunga hupabereng-bereng ho selama di parsahitonmu lobi saminggu bapa. Jadi ndang adong be di ahu be rasa penyesalan. Jadi bapa, molo tung songon i pe bapa, tek boha sai adong do angka na sala tong pambahenanku tu ho, manang na tung pe tarlambat huangkat hapem selama di ngolum, mungkin adong pas waktuna na repot bapa, alai naeng pe songon i holan hubereng. Panggilan tak terjawab, aha naeng na masa na rohangku do. Jadi bapa, songon on do bapa, pahompum balga do rohana, i ma na selalu dinasehatimi. Mulai sian siangkangan tarlumobi pahompum boru-boru i, pahompum si Melisa. Sering do dinasehati ho i, junjung tinggi ilmumu, nimmu do, kadang marbahasa Inggris do ho bapa tu si tu pahompum i. Balga do rohana na ro, alai waktu do na so boi na laho spontan mamereng ho bapa. Jadi molo tu ho oma, au ndang na matean ina au, daong. Molo selama on ndang adong matean ina hurasa, ala ni aha? Ala adong do ho pangurupion di bapa on. Jadi oma, au pe nunga hubereng-bereng do ho selama perawatanmu di bapa on. Sehat ma ho, ganjang ma umurmu tu joloan ni ari on. O bapa na burju, manghorasi ma salam tu sude pinomparmu. Sehat ma sude hami na tinanggalhonmu. Sahat ma ho tu tangan ni siamun ni Tuhan i. Songon i ma. Antong ni ditinggalhon ho au, marsiap hurang. Ulang hurang marsiap hurang, demi Allah, di depan marbahagia. Di rumah sakit martelepon do ho, Bang. Ala nunga didapotan, unang tangis suru, pikiri kesehatanmu, ninmu do. Unang dipikiri ho kesehatan ni bapa. Menokku bapa nang mamikiri kesehatanmu. Bareng ho nunga mamake oksigen na dia tahu. Ternyata rohangku, Bapa. Aduh, molo na mora, Bapa, awak ni mana rohangku do. Alana ndang losa na bila rohana ni angka ibotongku sude. Marhibak ho do rap kakakku. Ala ni nunga penasaran rohanami. Tapi aku podo hami. Dua hamu boruku. Ikhlas, ingkon rias do rohamuna, dos rohamuna ninmu. Unang sai marbadai hamu na marhahamaranggi ninmu. Iului hami do, Bapa. Tapi aku podo hami, sampai panjang umur. Na rela au satongkin, Bapa, sai dilului ho do. Sai dilului ho do. Ah, Bapa, di kudung roha tuson. Uma jauh boru ninmu do. Kalau ho masih ada, Bapa, ningku sehat ninmu. Habis itu ditinggal ho do au. Anggia ma nian Bapa, uli tu jolo ni ari on dos rohanami, angka na mariboto na marhahamaranggi. Alana hubereng situasi on. Uli sasintong na anggia dos rohanami, Bapa. Ala ho na marhahamaranggi. Angka ibotongku. Ndang hera ias rohana do, Bapa. Anggia ma tu jolo ni ari on, dos rohanami sasude angka na marhahamaranggi na mariboto, Bapa. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami sude pomparanmu, sehat-sehat hami. Mauliate ma di Tuhanta, nang mauliate di hita saluhutna angka pinompar ni ompung on, na boi hita rap mangkaliangi bangke ni ompung on di bagasan tingki on di borngin on. Jadi, anggo taringot tu na manolsoli dosangku tu ompung on, hurasa au ma mamboto dohot ompung on dohot Debata. Tu Debata ma husolsoli. Jadi saotik sidohononku, ianggo ompung on na burju. Alai molo hubereng hita saluhutna angka pinompar ni ompung on, lobi angka ianakhon, hurang do di hamu sada ni roha. Ia angka hata ni na umboto adat mandok, ndang dao tubis sian bonana. Artina molo burju ompung on, burju natuatuamuna on, ingkon do nian hamu pe burju. Burju hamu tu angka ianakhonmuna, tu angka natuatuamuna, lumobi ma tu pahompu ni ompung on. Jadi i do saotik sidohononku, ompung, selamat jalan ma, nunga sonang di ho rap dohot Tuhan i. Jala sada na naeng sidohononku tu hita saluhutna, ia ompung on nunga rap dohot Tuhan. Ndang adong be hubunganta tu ompung on dung sahat ibana tu Debata. Jadi tu hita pe saluhutna, ingkon pos do rohanta disi. Jala marsogot di na laho paborhathon ompung on hita, naeng do ingkon pataridaonta tu angka natuatua di huta on, saluhut angka pangisi ni luat on, lumobi tu angka hulahulanta, ingkon Ingkon tapataridahon na tutu tahaholongi natuatuanta, na tutu taulahon patik palimahon i. I ma na pasangaphon manaruhon ompung on tu inganan parsatongkinan. Jadi i do sidohononku tu hita saluhutna di bagasan tingki on, hubereng hita rap laho manolsoli saluhut angka dosanta. Jadi di bagasan tingki on pe ingkon rap do tasolsoli dirinta jala ingkon adong do di rohanta, ingkon sada ma nian rohanta laho paborhathon ompung on. I ma sidohononku tu hita saluhutna, selamat jalan ma di ompung. Mauliate. I ma di jolo ni amanta na tahaholongi on. Saonari nunga hubege hatamuna i sude. Mauliate ma di Tuhanta. I ma tutu di parborhat ni natuatuanta on, sada ma rohamuna na martinodohon. Di angka anakkonnami, parumaennami, anaknami, sude hamu. Dos ma rohamuna. Apala i do nuaeng na tapangido tu Tuhan i. Jadi sidohononku tu ho, Anna, jongjong nuaeng dison sebagai angkangmu. Dibereng ho do nuaeng, ho do anakta si Jepi. Dipalapalai do na laho mamereng ho, mamereng ho parpudi dohot sahalam. Asa mamasumasu ma sahalam tu anakta on, asa dapotan pansarian ibana di tano parserahan i. Molo adong muse di ibana mungkin sahali diingot do ra ibana. Alai pangidoanku tu ho, jala nunga unjonok ho mangidohon tu Tuhan i, asa sehat-sehat ma ibana di tano parserahan i, asa dapotan ampapaga na lomak ma ibana, dos rohana tu parumaenta i. Jadi jolo ni jolo ma ho, selamat jalan ma di ho, hipas-hipas ma hami na tininggalhonmu. Mauliate ma. Uda. Ro do nuaeng da anak ni haham. I ma hami nuaeng uda anak ni haham, le ahu ma na boi ro. Ala ni holong ni rohangku do tu ho uda. Basa-basa mulak. Hutadingkon do parumaenmu mardenggan daging nuaeng. Ala ni holong ni rohangku, ho do huanggap bapakku na mangolu. Molo bapakku, hatop do maninggalhon ahu, ndang sempat hutanda tangkas bohina, holan sian foto do hutanda. Jadi uda, selamat jalan ma di ho. Hubege nangkin angka hata ni angka anggingkon molo di partuturonta, alai molo di umur, halak on do angka abangku, halak on do angka angkangku. Halak on do na mangajari ahu, molo di umur ahu dakdanak dope, tudoson anakkon ni halak on do ahu. Uda, molo nang songon i tu angka hamuna sudena. Jadi suang songon i, ndang hurang mangido di angka hatangku, ajar-ajari hamu tong, nang pe di partuturon ahu hahamuna, tubu ni amangtuamuna. Alai molo di partubu, ahu do anggimuna do ahu, tongtong ajari hamuna. Molo hurang lobi pe angka pambahenanku manang komunikasingku tu hamu, unang isamahon hamu ahu tu angka halak abangan. Ahu rohangku do huparoha, molo sintong di rohangku, sintong do hupatuduhon. Alai molo ndang pas di rohangku, memang ndang pas hualo do, i ma molo rohangku. Ndang huboto ma sipat ni ise na huhuthon i. Alai molo na huboto, Situmorang do ahu. Unang gabe lungun, tetap do semangat. Bereng ahu. 5 taon ma umurhu ditinggalhon bapa. Alai tetap do ahu boi marsikola, boi do hulului karejoku. Ndang patah semangat, i do, tetap semangat. I do da. Jadi songon i ma, mauliate ma di hita punguan on, tu joloan on. Dos ma tutu rohanta songon na nidok ni halak inang boru hita nangkin i. Hita torop do na marhahamaranggi, jala torop na mardongan tubu. Alai molo di hita keluarga ni Ompu Berlinton ma tarlumobi, molo sirimang nang pe di partubungku dakdanak dope ahu, alai hurimang-rimangi do sude angka na terjadi di keluarganta. Hurang do dos ni roha di hita, alai umbulus ma di partinggal ni uda on, di pudian ni uda on, tu joloan on, mardos ni roha hita, lam tamba angka pasu-pasu, tamba angka rejeki, angka na parsikola malo-malo, angka na dapot karejo, karejo, angka na karejo tamba rejeki ma, mauliate ma. Molo pinaihut-ihut do amang angka hata ni angka ianakhonmu, nunga tuman jelas rohangku mambege. Naeng marsada nama inna hape sude di angka roha. Tutu ho ma i. Sai dipasaut Tuhan ma i. Amang, umaka pudi amang sidohonon. Molo jumpa hita amang manang di dia, angka hata na denggan, Angka poda na uli do amang hudokhon hamu tu hami. Unang segan hamu inang manjou ahu, simatuamu do ahu. Toho do amang. Hamu do tutu simatuangku na hupangido. Alani i, sai mansai huingot do amang podamuna i. Gatang nunga i. Inang, hamu sian Manduamas, ihuthon hamu angka bogasbogas ni simatuamuna i. Na sai tutu do amang, manang aha angka na masa angka di dolok on, sai hutungkoti do amang songon pandokmuna i. Tung pe ndang dohot anakmuna i. Adong do anakkon na huboan pahompumu. Artina ala tolap be amang ibana mardalan angka songon on daodao. Sai mangkorasi ma amang angka salamu tu hami angka pomparanmuna, angka pahompumuna, angka anakkonmu. Jadi inang pe, sai matua ma ho inang na burju, na burju basa. Sepanjang ma umurmu, marlambok pusu ma ho inang, marlambok roha, paanjuanju saluhutna angka hami anakkonmuna. Jadi inang da, i do nang sidohononku, mauliate ma.